Davini hari. Hari mucumbi wiwe. Karibu ingenieur. Karibu. Mama, nabiharure nsanga nta muvyeyi umwana wiwe mu ngorane. Ndemeye ibyo munyifuriza, ariko ku makondisiyo. Shera, mbwira izo kondisiyo ntangure kuzikurikiza. Sheila, amakenga yawe ndayazi. Ingenieur turamaze kubivugana. Asabye ko abishira mu ngiro gusa. Mama, icambere cojo. Gihe cose nzoba nkibona umugore wiwe. Nzoguma nikanga ikibi. Canka kinkorera. Ikindi naco. Abana tutavyaranye. Jewe ntabo nkeneye mu rugo rwanje. Azarondera ahandi hana batwara. Hanyuma mariage yanje nawe ntishobora kubera muri ino ntara. Kwivya ari bito. Mwene mu makanya kindwi zibiri gusa. Ibindi nzomenya uko ndabikora. Sinakubwiye muvuga mwana ko ingenieur ari we mugabo gukwiye. Lina, karibu. Hakado nimye canke ikindi kintu nkeneye uko kimeze kose kivuye iwawe. Kuko nyikwega ko aha waravye abakobwa bose bari mu Burundi usanga nta wundi woshima atari jewe. Erega Lina, abandi basuye ndababonamo wewe. Hama mumbabarire gatoyi ariyo tundi dukorwa na FC nako ndakora. Mwebwe turabundi munsi turabe. Lina, urabikoze Lina? Ako gakobwa ko nibiki ngaha? Yari yaje kuraba data. Cyangwa ngaranda akazi. Aho nyirahuze. Davi. Erega sinarinje kukwegera mu ngorane kandi nzi ko zihari. Habaye iki? Ariko ko biri kose jewe ntawe nyubahukana nawe ubaye wa mbere. Oya, sinarinje kugira ngo ndagutore uko wo kwanje yapfiriye mu gisagara kwezi kurarangiye ubu. Yo mwihangane. Ubu naho byamenyekanye. Ibindi nabyo akagenda kubibwira ababyeyi. Bavyemeye rero. Ese ndishimye. Ariko genda munkorere. Wa mutamara bikoze na misi katidaheze. Reka ngende.
Mama. Jesi mbona ingene twahagira rero ariko ikintu ngiye kuciga ko cyane. Amahoro yemwe. Namahoro ga mwana. Amahoro. Aragafatagiza amahoro iryo shano. Mama. Ivyo navyo nibiki bikwadutse. Mwana wanje bugicu utadurabaza. Buryo waruzi iyejo ntaca ntaha. Kwamba nasanze keke vaga undi yabaye mukasha. Ariko mama Ahmed ntabasone bigutera kunyagiriza uwo mwana wejo mu maso y'umuhungu wanje. Burya rero ushaka kuvuga iyo muhuye zijya ndamutso mwiramukanya ko jewe ntabandazibona zitanyereka ikintu. Mama. Bawundi bakabufuhira mutama wawe. Aho usanga ari naco cakuzanye wiru kutanansezeye wibaza ko bavusanga bamugutwaye. Cumbutama uyu uje no mufuhira. Ntiwo mfuhira. Wowe reka kuza ukaraba kutahasanga agakumi. Hama ivyo sivyo vyanzanye. Kenje kuraba ko muri bazima kandi ndanezerewe cyane ko ndabasanze mukomeye. Kuvyo mwifuje navyo nzovyubahiriza. Yego. Nzobandanya ndabikora uko byari bisanzwe. Ariko hose ni wanyu kandi muze muhiyumvemo. Mwana, ntugire ikibazo ko twebwe urazi by'abasaza kwikundira ko hafi y'amatongo. Hanyuma nawe wirinde kwiyimbira ico kuko bugiye uja si heza. Mwana, urukundo rutuma amaso abonera mu mwijima ariko ujya mukobwa umwitondere cyane. Nitwokubuza ico wahisemo kuko burya n'uburenganzira bwawe. Ariko nawe uzobanza umwige ko buke buke. Mama. Kumbura harabona ko sheje. Bigatuma munkora kwicizere mwaye mumfitiye. Ariko nk'abavyeyi ndabinginze mungirire impuhwe nshobore kubana Sheila. Erega mama nta wundi nifuza ko ambera mama w'abana banje. Ufise ikibazo c'amadepanse wamugizeko. Ndazi ko nico kikubujije amahoro. Bo. Genda uharure kuva ku cambere gushika ku canyuma. Ucuza ndakuriye. Mama. Urukundo nkunda Sheila nta kigutsi gihari bingana. Erega Sheila sombira amatungo yose mfise. Bo, reka kwihogoza mu rugo rwanje. Sindaba ivyo utunze ndabicuri mu mutwe. Narakubareye yuko ata mwana wanje azoja ku muntu atize nkawe. Hariho abafise amadoktora, amametrize bariko baramurondera. Mwana wanje murakoze cyane ko je ndavye credit se we yadusizemwo n'ayandi madeni nukuri sinabona ingene noshobora kumwigisha. Imana izibahezagire. Mama nta kamaro ko gushima kuko mu rukundo iyo ushoboye nta kintu ndakorera umukunzi wawe. Mwana wanje urabonye umuhungu agufitiye akamaro uze wihende umuhemukire ni jewe nzokwivumira. Mama urakoze cyane. Imana ibahezagire mu byo murimo. Ariko mu gihe muzoba muri mukuru. Diga. Oui patron. Na wo mune wa dodora kuyora ba. Lina ni yari.
tugonze ipoto man. Yagihene gamoto. We kubaza ibibazo byishura umupolisi. Uya nashaka numviriza amasaha agarukira kugira ngo ndamurindire. Changa haroge no bibaza se wiwe ngo ujya hajya. Siwe ntiyari. Tuvyumva ivyo nakubwiye. Oho. Man. Surprise! Wewe waje ngaho gute? Akanya yibagiwe program twari dufitaniye muri weekend. Sorry. Nanavyibagiye ko nafashwe n'indi gahunda. None ivyo mbona ni attach yawe. None hari undi mwe mufitaniye program muri weekend. None ivyo wateguye wabikuye. Jiyo ndakwemeye kugutegurira nije menye ico ntegura ico ari ico niyo ndabivana. Kumenga ntuvyishimiye. Ntibikunezereye kuba ndi ngaha. Oya nibisanzwe kandi nibisange. None kusa n'umuntu arushe cane. Ego vraiment ndarusha. Maze imisi nkora ntaruhuka. Ivyo arivyo vyose gusa we ntukunda kugira massage? Nivyo ndayiheruka kera kandi ndayikora gake. Lina, maze imisi niko ndavugana nawe mutante wawe muri Belgique. Twafashe ingingo yuko ubaja kwigayo kongera ukabaye. Ubundi bize rero witegura. Ariko wewe wabonye urabona ubutandiro n'ubujuju bw'agakobwa kawe byose yatoranye wewe nta kintu nakimwe yagusigiye. buraba amajambo mbwira imbere y'abana kuko bugiye nza kuba ndi kijuju sinari kuba nitanze kugira ngo amashuri ugera hageze ubu. ahubwo no mwishuri niwe waza kunyigira. Sije naza ariko narafashe utuntu twanje twose udufaranga twanje twose uburyo bwanje bwose ndatanga kugira ndabe ko ari cyo wovamwo tunga urugo rwawe.
mbega waba wicuza ku byabaye hagati yanje nawe ejo? Ndazi kenshi wibwira ko ndi umwana, sibyo? Ariko ikiryoshe gusumba ni uko iyo uri kumwe n'uwo wita umwana uryoherwa gusa. Si wowe gusa ubwawe ubabaye, nanjye ubwanje ndababaye. Iyo abavyeyi banje bari kuba babanye neza, nari kuza ndabicara hagati bakanyereka urukundo bakanyitaho. Simba ndi myiba ufatiye ku myaka yanje mfise ubu. Yaba ari ibikundano bivuyemo nkegera mama kuko nawe aharishwe n'agahinda. Ariko ikibabaje nuko namaze kwisanga namaze kugukunda kandi numva nto kuva iruhande igihe cyose. Lina, Lina. Mwananje, kubera iki wanka kuja kwiga mu Bubirigi kandi ari avantage zawe? Mama, we ntabishobora kubona ko byose ariko ndabikora ku bwawe. Ku bwanje? Urazi ko papa ashaka kuguharika yitore undi mukobwa yize. Ivyo wabikuye? Uwo mukobwa we ninde? Uwo mukobwa ntawe ndamenya ariko ndiko ndamutohoza. Kandi byatanguye kwiragirana mu bantu, niyo mpamvu papa ashaka ndungike hanze. Bibaza ko ari umutima mwiza andungikiye. Abona ko nobuye intambani, niyo mpamvu agira ndungike hanze. Mwananje, wegenda wige. Naho so yahindutse, amategeko ntamurekurira kumparika. Naho jewe ntaco nzoba. Ntugire ubwoba. Chérie, ça va? Ça va bien. Chérie, hari ibintu byinshi nkunda mu buzima bwanje, ariko ntibisumbira uwo nkunda. Ikintu nje kugusaba si kindi. Nshaka ubunyene nkurikire. Tugende kuba kure y'abavyeyi bacu. Sinifuza ko urukundo rwacu n'amapromese zirashobora kurangirira ngaha. Chérie, tugende.